Dia nyalanya pakai tongkatnya itu, teman. Kalau mengapung iya bisa juga. Cuman kalau ini mengapung ini Pak, sudah mengapung ini. Yang mengapung pakai tongkat. Ya, tongkat kan itu langsung menggoyang. Kalau mengapung kan seperti dayung aja Pak. Ya. Seperti perahu gitu ya. Ini sudah mengapung soalnya Pak, nggak kandas. Kalau kandas jalan itu jalan rantainya. Seperti ini kan jalan rantainya. Ini kandas nih. Kalau kandas jalan rantainya. Nah, itu kandas Pak, jalan rantainya. Kalau apa namanya? Kalau istilahnya mengapung pakai dayung aja lebih cepat Pak. Berarti Iya. nggak sampai setengah meter. Setengah meter aja dalamnya. Lebih Pak, karena ponton 2 meter Pak. Oh, 2 meter. Ponton 2 meter kan. 1 meteran aja. Dapatnya tuh enggak di fotonya di 2 kali. Enggak ditarik di belakang dia, Mas. Enggak dapatnya tuh. Oh, ini jadi fotonya juga lihat. Ada 2 kali enggak 2 kali foto itu. Kalau terbalik lebih gampang. Terus kalau dia yang gali, berarti kita harus ada ponton untuk. Nah, kalau ini Pak, sekarang kita operasikan namanya dangkal kan Pak? Iya, iya, kalau kita mau operasi harus ada kontak Pak, karena ngambil kan, Iya. pindah. Nggak bisa dia gini-gini. Lumayan, ntar. Lumayan, lebar badannya. Mana yang buat terdapat? Sekarang kan bisa juga dapat kemudian. Dikurangin dia jadi 4. Dari Jakarta Pak. Oh iya Pak. Iya Pak, ini profil dari pabrik. Oh. Dari strategi. Itu kalau jangkarnya